Tab tom tuaj mus dab tsi? Tuaj mus de zaub noj lawm, de kaus zaub pab lawm hnub no na. Tuaj mus de kaus zaub pab, kaus zaub pab mob puag nram teb hav nab khab puag nrad. Puag nram peb teb hav nab khab na, txog teb peb saib na. Nyiaj tab tom hla dej tuaj. Tus dej nab khab, puag thaum loj li loj hla mas txij duav lawm. Tus dej ntu dej no puag thaum peb tseem me peb hla, tab sis tam sim no ces nquab tag ces txij qab caug xwb. Plaws, yog kawg puas txias? Puas txias thiab? Txias txog qhov twg xwb? Txog caug. Tus dej nab khab kawm muag, tus dej nab khab, tus dej nab khab koj puas tseem ntws ces no na, ntws tab sis ntws me me aiv no xwb na. Soj qab saib kuv coj peb mus saib zaub de zaub na. Nyob toob ntoo nab khab na, tuaj txog kiag teb ntawd na. Tab tom ua toob ntoo nab khab noj, seb puas qab na. Puag thaum mas thaj teb peb thaj teb no mas, cov toob ntoo mas liab plais qab zib tiag tiag cuag rau pem thaj xwb tab sis tam sim no yog tim yog toob ntoo thiab cas tsis tshua qab pes tsawg. Coj peb noj toob ntoo seb puas qab na, cov phooj ywg sawv daws na. Koj tsis saj saj puas qab? Coj mas nyiaj tuaj thawj thawj thib no peb cov teb nab khab no. Peb tshuav kuv nqhis li lawm. Nram teb los no no na. No ces mas tshab loj kaum pom nkaus xwb na. Ub, zaub tawg paj tag li na yom. Tsis tag tuaj twb tau tawg paj ntoo no tab tom lawv tawg paj na. Tuaj tsheb cav tuaj puag tim tuaj ces tsheb cav nres nkaus ntawd thiab. Tsheb cav tsis yog tuaj tuaj no. Tuaj no ces nres tsev no. Tuaj ntawd ces tuaj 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 tim ces tej zaub txog kev ces tuaj nres tim tus niam dej, nres zaub ntawd ces. Ces wb kuj hla dej ntawd sab tid wb kuj txhob los pem no. Hla ntawd tiag lawm, hla tid thiaj tsis nce toj. Tab sis yog wb hla tid wb nqa sab toj ntoo ntawd thiaj tsis muaj. Lawv thiaj dag ua kuv no xwb no lawm. Sab tshaj puas qab, no no yog tsis sab qab mas, tsis ntau daj ntau ntau, tsis qab. Koj thaum peb cog no qab tiag. Cov tej no kuj tsis ploog qaib qab, tsis liaj daj tsaws no. No sab twg? Sab tom no toob, sab tom thiaj tsis lwj. Qab tiag tiag. Ua si. Qab zib kawg nyob no lub no na. Nyob es tau mov dej coj mus noj. Qab tas tas lub caij, lub caij koj mus tau siab siab tas zog. Qab. Txhob de mas peb tsob no xwb tiag, ib tsob no 30 lub. Txoj yoo kiag, txoj no qab tiag, txoj plab kiag. Toob ntoo, txoj siab thiaj qis tas, maj siab coj peb de zaub dua na. Sib ntsib nram vaj zaub dua na. Txog kiag teb, cov no nyob nroj pov tshiv, cov no mas zoo qhwv ntshav Raug tes rau tag ntshav tuaj lawm, tes ntshav. Paj mas haib tiag tiag, paj paug xwb. Tag nyiam tuaj hu nkauj, tuaj xau nkauj cov paj pov tshis no lawm. Paj pov tshis tag nrho ib yam cov paj nrab koob sab tid mas tag dawb paug cov paj yeeb xwb. Paj pov tshis no kuj dawb paug xwb txij taub hau cov no. Lub tiaj no peb tiaj yeeb, cov tiaj yeeb yeeb li yeeb xwb, yeeb txij xub pwg. Tam sim no tsis pub cog yeeb, muab ua tej pob kws no. Pob zeb pob tsuam xwb. Pab tsi? Li zaub mus ua tsi? Mus li zaub tsi? Paj zaub xiav. Paj zaub xiav. Xav noj ces kuv laib kuv se lawm, nqa tuaj pub noj. Puab ntau. Koj puab los noj puab ntau. Noj me ntsis xwb, es tsis tau ntau. Txog kiag teb zaub na. Txog kiag zaub teb na, soj qab saib zaub teb nyob kiag ntawm no cov phooj ywg sawv daws na. Peb ua zaub ntawm no na, pom pom cov ntsis zaub ntawm no na. Tuaj txog ntua vaj zaub lawm ntag na, cov phooj ywg sawv daws na. Coj peb mus saib vaj zaub dua ib zaug ntxiv. Dej zam qab no kiag dej tsom tsov kaus mos mos no xwb na. Yog kawg paj xiav mos mos li tus no xwb na. Zaub mas mos li mos kav pham pham. Kawg paj xiav, tuaj de tsis tha cov no tawg paj tas laus tas li na. Yog tuaj de tha muab txo ntsis tha kom nws ua kaus, ib tsob no plaub tsib tug kaus mas noj tiag tiag. Tsob zaub loos no na, ntxim qab tas, ib tsob ces txaus koj ob niam tub noj na. Dej cov tawg paj koj neb hab tus koj, koj tsis de tau, tsis tau tawg paj koj. De cov yog luag tawg paj, yog tawg paj txaus es dhau. Muaj lub tswb hwm tuaj de tag cov, tsis tau muaj kaus ntau. Tab tom kaus tab tom qab. Nws tuab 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 na, qhov nws tsis tshua loj no tuab tuab na, yog tias muab txhib kiag kom txhob mam sib zog mas koj tus kav mas loj mus tsob ntawd. Yog koj txhib kiag sib zog mas tus kav mas loj nkaus ob tsob no xwb, loj nkaus ntxiv tes no xwb nws. Kav mas loj ntxiv tes xoo lawm. Tab sis mas no tuab tiag tiag, zaub no ntom nti xwb tsis pom av li. Ces cov me nyob qab ces loj tsis tau, cov loj no ces kav pham pham xwb. Mas tib vaj zaub xiav xwb na. Koj sim noj tus koj puas qab? Koj noj kiag zaub nyoos puas qab? Tab tom yuag yuag, nyob khoom muab tuaj muab txhib na, tuaj txhib dob kom tag hauv paus tawm, ces cov pham kav pham xwb thiaj. Koj de cov zaub tsi? Koj de cov zaub paj dawb tso ib qho, ces koj de cov zaub paj xiav tso ib qho. Tsis xiav ces ib pliag koj xaiv noj. Koj tsis de tus loj loj koj. De koj tus me tso no ntawm. Koj de zaub kuv muab ib co zaub pov tseg. Kuv lub pab toj siab muaj tiag tiag. Tej tug no loj tiag tiag tus no. Luaj ntxim tes twb luaj kuv tus ntxim tes xoo tus no. Cov no ces luaj ntxim tes tab tom luaj yus cov ntxim tes no. Qab qab ntag. Tab tom loj nkaus loj nkaus yus cov ntxiv tes ne. Qab qab li xwb ntag lawm cov no. Qab tiag tiag li, txhom ib tug koj saib rau. Tab tom pib tawg paj, twb pib laus no. Zaub paj dawb, zaub paj dawb toj siab. Qab tiag tiag. Tus no mas thiaj tab tom qab tas zog tus no. Koj zaub paj xiav. Qab cov peb saib me nyuam de zaub ib teg xwb. Tab kuv de cov zaub dawb xwb, kuv twb tsis tau de cov zaub xiav. Zaub xiav kuv de tsawg tsawg tus xwb os. Dej pob ntxiv thauj tsis tas yus. Ib yam thauj tau, wb tsis tuag tuag los. Tsis no coj mus nyiaj tuaj de peb cov zaub thawj thawj zaug. Nyob rau lub zos Paj Khoom. De ib ob tsob rau nej saib na. De ntau lawm. Mas mas xawb zoo na, no ces lawv thiaj kav mos mos dab no nkawm no xwb na. Mos no na, nkawm no xwb na. Mus mos tab tom txhawv sab no nram kiag pog lub nrab no ces nrov nkawm no xwb tiag na. Muab li koj mus rho nrug xyoob xwb ntag cov no. Ib tug puag sab tom no thiab ob tug li. Paj ces koj rho no nkawm no, ces koj rho kiag no nram kiag, tus no ib los zog tus no, tus no los zog tus no. Ces tau rho dam siab zog. Ib tug no mos tas tas thiab, tab sis tua de tsis ncav sij hawm nws tab tom tib txhawv ces tsam twb laus no tsis de los. Ces tej tus nplooj mos ntau ntau soj, nkawm hlav kaus tuaj soj. De pab, de me ntsis ntxiv thauj tsis tas. Los, de keeb nqa seb. Tsis npav kiag na, tus nqa ces zaub no xwb na. Nkawm, nkawm, nkawm. De ces ntsuag tag paj thiab. Tsis tag paj txhob tseem de. Nkawm. Qhov no kom zaub xiav nkaus xwb. Nkawm. Nram ces no nkawm no nkawm mus. Tus no mos tiag tiag thiab. Tus no nkawm, ua yog. Thaum no tib cov zaub xiav nkaus xwb thaum no. Tuab dhau, yog txhob tuab tuab no mas loj tiag cov phooj ywg. Tuag tuab dhau, nws tsis tau kev pa kiag thiab luaj ntxiv tes no xwb. Nkawm, nkaus li tus hniav das li ntag. Nkawm, nkawm, yog txhawv thiab, txhawv thiab de kiag soj. Thiaj txhawv ne, no ces ob hnub ntxiv ces tawg paj pog lawm. Tsam tuaj de tsis tag ne, de kiag na. Nkawm, ib tug zoo nkauj tag soj. Twb, tus tsov kos ntau tas zog thiab tsam no. Wb de mus koj hab tsam thauj tsis tas. Tus mob no nkawm, tus zaub ntsuab mos soj. Ntsuab koj tsis pom tuaj kaus rhe, kuv tuaj kaus, sib ncho pes daws no xwb. No tiag. Ob tug ntxiv na. Tus no thiab tus kaus me ib sab xwb. Tus tom no, tom thiab tus kaus niam na. Tus no yog kaus niam thiab no. Muaj phav tiag tiag. Ntxim qab tiag zaub toj siab no. Coj mus hau tsuag ces mus nkaus ncej puab qaib xwb cov zaub no. Ib tug zaub dawb mos tag npaum no ne. Tsis de li. Tus dawb mos mos phaiv pham nyab. Qab tiag yus. Qab tas tas. Nyob tuaj de zaub, tus mus nkaus de zaub npua xwb tau ib mus tsuag loj ntawd. Kuv xav tias ntshe thauj tsis tas yus, yog tuaj de leej tag ntug no yog. Ob tug mos no dab de kiag tug no mus rau yus. De kiag tug mos no rau koj nqa mus rau. Ub, loj tiag, tus no loj tes, tus no. Cov tus loj no koj nqa rau. Tab tom pib tag kiag ib lub paj ib lub paj no cov no. Yus phom dhau pom no. Kuv ces de no xwb sab txaus. Loj tiag. Peb mus tsuag no ntawd. Sab tas tas li. Ib hnab ntaus ntawd no. Nyob tsev ntxeev thauj tsis tas os, koj hnyav dhau thiab. Tseem thauj zaub ntau hnyav tiag. Koj ces npaum no txaus thauj, tuaj tsheb cav xwb. Kav phav tiag tiag. Npaj siab cov no ces yog kaus zaub xiav thiab kaus zaub paj dawb nkaus xwb na. Mos nyoos li no xwb na. Yog tuaj txhiv zoo zoo, tiam hlais zoo cov tom tab laj mas qab tiag tiag, hau tsuag mas loj ntxiv tes no mas qab tiag tiag. Yog koj ua me ntxuag ces ib tug ces txaus koj ib leeg ntxuag ib pluas mos. Ho loj ntxiv tes no pham kaus rhi no xwb. Ib tug ces txaus koj ntxuag rau mos no ho. Tab tom paj kiag no, tab tom paj kiag no ntxim ntxim qab xwb ntag. Phooj ywg sawv daws na, coj peb los saib no xwb na, mus rau tim tso na.